ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯑꯃꯨꯁꯪ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯦꯌꯔꯄꯣꯔꯠ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯍꯥꯑꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯨꯠꯅ ꯍꯥꯠꯇꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯟꯖꯥ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯅꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯔꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗꯣ ꯇꯥꯔꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯏꯃꯥ ꯕꯨꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯎꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯣꯔꯣꯜ ꯀꯌꯣꯏ ꯉꯥꯡꯁꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯏ ꯀꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯛꯅ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯁ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯄꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏꯗꯣ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯅꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯅꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯟꯕꯣꯏ ꯆꯟꯗꯕꯣꯏ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪꯁꯪꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯕꯦꯡꯒ꯭ꯂꯣꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯥꯝꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯈꯥꯝꯅꯤꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯗꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯃꯨꯁꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯁꯪꯅ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯕ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯡꯇꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯖꯗꯨꯅ ꯊꯥ 4 ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯐꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯦꯡꯗ ꯁꯨꯖꯩ ꯈꯔ ꯊꯥꯕ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯃꯦꯆꯤꯟꯗꯨꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯨꯁꯪꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯐꯤꯗꯨꯒ ꯆꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯁꯣꯔꯗ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯕ ꯐꯤꯁꯦ ꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯛꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯁꯪꯅ ꯀꯔꯤꯌꯥ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯀꯦ ꯐꯅꯦꯛ ꯃꯇꯠ ꯈꯔ ꯐꯤ ꯃꯇꯠ ꯈꯔ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯈꯔꯒ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯍꯟꯕ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯊꯦꯡꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯉꯝꯅꯕꯅꯦ ꯁꯨꯝꯂꯒ ꯐꯧꯔꯨꯆꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯒꯦꯔꯥ ꯊꯛꯂꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯛꯎ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯆꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯐꯠ ꯐꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯇꯣꯡꯇꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯁꯪꯕꯥꯅꯔꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯇꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯇꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎꯅꯔꯕꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯄꯤꯅ ꯏꯃꯥꯏ ꯆꯣꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯗꯗꯥ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯣꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯗꯗꯥ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯩ
ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯨꯅ ꯆꯔꯝꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯀꯨꯏꯅꯒ ꯌꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯁꯤꯟ ꯃꯔꯥꯛ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯒꯤ ꯄꯟꯊꯗꯤ ꯁꯦꯡꯕ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯨꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯕꯥꯔꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯒꯨꯔꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯤꯡꯂꯔꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯆꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯥꯔꯇꯤꯟꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯆꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯤꯗꯨ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯐꯤ ꯈꯔꯗꯨ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯂꯔꯗꯨꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯪ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯋꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯆꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯐꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯪꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒꯅꯦ ꯀꯣꯜꯂꯤꯀꯥꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯨꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯣꯅꯤꯡ ꯂꯥꯎꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯍꯨꯛꯅ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯄꯨꯈꯝ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯣꯠꯂꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯏꯇꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯥꯔꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯞꯅ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯀꯞꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕು ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯅꯧꯐꯝ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯜꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯪꯒ ꯄꯪꯒ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯨꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 6:30 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯡꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯣꯡꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯊꯥ 6 ꯁꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯄꯨꯝ ꯊꯤꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯇꯤꯚꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯁꯪꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯏ ꯑꯃꯨꯁꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯨ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯩ ꯊꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯈꯤ ꯊꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯁꯪꯅ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯁꯪꯈꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ
hek hip tharakpaga amuk hanna taribra hai sangkhon biya taribra haibani lak laktana kauri sangkhon bisu tapna thoglakpadadi makhoigi stiar kumthakhiba mapaduda amu sanga sangkhon biga thengnaram sangkhon bina ima kari tawrabage somna hangsi amu sangmana pairakpa jak adu thangkatladuna jakse ising amata yaudre ngasaina khangladi ising hairamba yadro thabak amani tawbaga hekta tumdugi tawrisi kagino tumduna nungaina lainingladi nama napagi manakta chalaga nungaina lairiba yadro somni hekta maklak tharakpan sangkhon bisu tapna jaktudi aisu yenghawdre ima isingbu imana filter dagi sum yaraga thapiba yabadubo hairuban amu sang khangsau sauruktuna kariya 피지에 피가 셋비 우멍우멍대 싸우럭비 낭나 알기 신탁대 kumbayabra sihaidana mana pairiba jaktuna sangkhon bigi sengsaibamduda khangthathai masa arumbaduna jakna tharakpagi sapuwaduga sangkhon bi stiarda tharo onthaki stiarda ontharakpada mabukto yaisin kiduna khangba ngamda sangkhon bisu ima haina lauduna kablakle amu sangsu thinthadi kumtharakduna laimaida mabukpai sinduna awa saina khanglibi sangkhon bigi masamdu lakduna phoiraga khangsing singkhatladuna kaisu laitabi khongyagi iphungum labi nangna nabi ma aigi sinthakte khumba yabra si haidana mamai mamit khangdana khupakna thajili sangkhoni masadu puba ngamda makokta thakibadugi ikhengdu su tapna sintharakle makokto su kanna ngawraktuna amusangna khupakna tharakpagi sapuwaduna matung khara handuna masadu hai tharakpada laitingi oina thamba chana masugi lanmigi mitamamana makuta sanglaba ta paiba murtiyaduda uprang uktunu ta sinbada sanglaba machil tumlaba ta aduna sangkhon bigi manamda lengladuna sangkhon bigi mabukta lengladuna khudaktuda mathwai thakirami lairaba sana halamadi miamsana numit thagum yengjerakpa ingaw ni isam samna khungangi singpa turel kayaga loina na tinarakpa labuk lamang kayada sen songduna sana jarakpa mayum panbadagi nungaiba haraw nokpa haibado phangjerakkrabi sangkhonbi ngasidi arembada thawai thakri nungsida ko sangkhonbi mapuroibana mabu ngaiduna awaba kaya khangduna palemgi misai palemgi miyot minay khanglakpa arembada punsi lomidako singda satpi ingelay sinadana kenkiba kalai tasena kalai sijaba magi thamoy layko na matam kuina salu tamkidraboyreko laibak sawi sangkhonbi amuksu hairi ingelay na aina kendedo malang na hummagi kenbani summi malang magi mapau puduna lairang ining tiba laisak ubada pairakpani koirang ba koimugi masaklaw mangaw tiba pari mahakna pari na samjarabi konggang ningol sangkhon bibu magi nungsi ipakta singthaduna nungsi ipakta irak narabi sangkhon bibu yunggi mau oina pusilubana fatrabi mane mamu sangi miyot minaiduna sangkhon bigi punsi sulong kibani malang na hairi malang ba aisu kaidaude lairang na laikhok loibagi kenbani malang bagi wasu hamarom dadi chumli ningthi jarabi sangkhon bibu ahan bu urubada parigi thamoida nungsiba apamba magi da oining bagi ithilama phaukhibana thamoigi ningai wakhalgi sakriduna nuja oibi magi mafam oikhibani ikai khangdaba adubu sangkhon mi mahakti thawaiga haksanga khainakhiba haibado oiri sangkhon bigi awaba malakpada awaba kaya lakpada kapna paudam fam oiramba shonthaраklaba matamda sangkhon bigi pangal oiramba haraurakpa nungairakpa matamda harauna mamon noksaduna paudam fam oiramba taibang phaudriba machadusu pibuk nungda dumak thawai mangledo amusang sauna changsilaktuna sangkhon bibu masamlaktuna singkhatlubadadi oiramliba sangkhon bigi mataudu ubada pakhatkri amusang thinthadi thuna senkhatkiduna mani itatatna punba sel hangdok hangjin tawnaba raju buda call tawduna paupu matamkri raju dusu magi sanarab maruk khaba amadi abinash puduna laki amusangna
Ibungo Raju, karino tawduribasibo? Miyamsina khangnaраklabadi kari oigania? Asumna thawai wana hairi. Rajuna, itai bema, ashwabigan, naw khoina phanaba silagay. I haidana, no ngalaklabaduda, thokiduna. Tom saugi nakaugi ingkol pak na lairibadugi lafu pareng hobam famduda lakduna lafu makhong amada phachena tawthoktuna thawai yaudraba sangkhonbigi haksangdo phumjinkirami amu shankari su khangdaba saduna hanagi hanagum singnaba amata laitana karisu uthoktana lairam magi ningba thunglaragani khalaraduna harauna khangloidado isanupa hek thoglakpaga ikut chabi ima woma thiduna luhonglaga nungaina laithokke Somna Matilda Swanduna nok noktuna harauna laisay. Namit karanigi matungdadi sangkhonbigi misidugi wakal kautoklaba matamdudani Raju khaba madi Abinash tamchiraba moongda siduna tataduna layramme haibana amusangna pautarakibadu. Amusang masado pakatpagi batana masapu mapungyom-yomlam. Sangkhonbigi ningamdraba thawaiduna tauribra haidana wakalda khanduna masapu masingna batana. Languagean wakal na mangduna lairingi matamdudani. Manakta lairiba fondo incoming call lakle. Ringtol makola duna masado ikang hekanglam. Sordo sang no hondok na fondo paikali. Aduga. Hello, moy babong kayo lairaba no? Tom song na. Ay mama, nasagi ba ni hausik impal airport tunglene? Ay ko yumde yauraklani haigita unine. Amo siyang laway luton shot kay. Machana mayum hek yaurakpaga mamaubu hanglabadi kari kungani haidana kanjana duna lairingay pari na fondo pairakduna. Ima, tabro, sangkhonbido phone tawusu pairakti, shoy chop adumlay. Kaydoragi ima. Amu sangsu kumpam kangnana itak-takatna. Ha, kari haibay bunga. Parisu, kaydoragi sangkhonbidi kailage hangmanine. Amu sangna, hoyse, yum hana yaurak na batawro. Wari ko na sanarasi. Ima saklo siya ba tawruki ko? Sumna wado laithokduna goldo thamkri. Pari mama na phone do thamkiba duda ingangang na tomsawgi phone screen duda yengduna ngihaktilay. Karisu hena kanji luba tawdana mapa masa lairamba gari yamada mayum tamna lakle. Amu sangsu sakto loy sinaba kanna hotnaringay gate duda gari yama khamakibagi makol taraduna sejet kharaga maikhet amaga puthoraktuna senthoraki. Macha amadi mapuroiba aniba mai okthokduna imong tamna changlai. Amu sang kari khalabano khangde sangkhonbibu phumjankiba mafam adomda mamaido laithokduna yengnoban. Adubu sangkhonbigi phumkiba mafam adugi laibak lairo nungdudagi akiba fanglaba khut ama tingkalaktuna laibakdo goro hogaiduna tamthirabi saktam purabi ama laibak lairo nungdudagi makokdo tapna tinkalakpagum urai. Amusang tawrak liba matawdu ubada masado ikang kanglaraduna takatna yengduna lairi. Adum na lairi ngay tom sawna. Mama, kaydoragi ne, launi nang bo, lamsang lakpagi wari ne. Tom sawgi konjel tabada amusang wakal kang tatai atu kangay kangsilda. Ay siyang laklagi mo'y pabong. Sumna haidana imong adom na makong tangjin na lafu makong adom da amuk han na yenglakpadadi amuk karisu mapuk haidana karisu tawda bagum layrami. Amu siyang imong tam na sangkri. Adom na makoy pun na imong da sangkraba matamasida lafu makong duda masama na ifa farabi mamito sumusin muna iraulaw mamaydo macit segayrabi masapumba pingaw na layting labi akiba fanglabi ni piyamana. Isang laba makiato hay fit jingduna noklaga sangkriba makoybu yengduna mami sami leptuna yengduna lehawrami. Pari hek lakpaga makoy kada sensinduna sangkhonbibu kaw-kawduna tiray. Pamngalaktrabadudadi thoklaktuna kitchanda saklo sinaba honariba mamagi manakta laktuna. Parina, ima, namong nupide, ha, sangkhonbide kay sakraki. Amu sang sordo sang hondokduna takna. Ibunga, warido ko na sanarasi, sak isingse hana amukta unanaba tawkisi, ma asingwa pumbapasya na sak sabaloy bagalirage. Pari sauna, yaroy, aygi punsida khwairigi maru iba mahakni. Imagi mong mataw ay nakhangdaba nate. Ay su khangna, sangkhonbigi machildagi,
dada ay yam wari hairakpado ngaiduna laikhibani imana phana thina olabashu mabu nungsidrabashu nongmata machilna wari haibadu haiba takidaban imadi khangamloi imungsida mana yumsigi yumburembi oina lakpa numitudagi ahingda lona kaptuna ta lakhibani aina phana hanglabashu machildagi wahai amada taba phangdabana masana ware khangba ngamdre hairakpa numito ai ngairage haidana khankibani shak shaba shadaba wadaba ai phamda laiti sumna sauna hairamduna kitchandudagi parap kumlaktuna magi garidu thaudoktuna ising saibi khul tamna pari chatkirami machagi mataudu yengduna sangkhonbigi ningamdraba thawaidusu kapna parigi mataudu yengduna sangkhonbigi ningamdraba thawaidusu kapna mapuroibana sauna chatkribado khamjanaba hotnasi adubu parina takidre obikidre sum lakpana sangkhonbigi mayum yauraktuna sana halamadi mem chada sangkhonbi lakpra hanglubadasu lakte kaidorage haidana hanglaba wakhalna ngauraduna pari magi khangna chanaba kaya thadoktuna sangkhonbi buthiba hokri adumna sagani thakani khangdana magi sana thoirabi sangkhonbi buthirakpa sayol ani helaklabasu phangba kauba leitri adubu tomsau madi amu sangdi machagi mong matau karisu khangdana lai tomsaudi masada khara ngang saklaga mathawama oiriba thabak matam pumada senanaba honaduna ta laibana ngayakta sangamde parisu sagani thakani khangdana mapunsigi nisa sisinnatraba parido ngasidi hidakta laichuba miyoyama haibado oira kai tharaklaba machagi mataudu yengba ngamdabadagi ngaksauk theklamba amu sang ahing nungthil numidang khangdana kappa horakli sangkhonbigi aroiba oikhiba numit adugum ngasisu nong leptuna churi akhak arauktana thanba ahinga ma haibado oirami macha halaktabagi awabaduna amusang tumthaba yadana amung aduda ona thoina khangduna lai tapna makhoi kagi thonga mathomda hangdoksare amusangsu kana changlakpano machani pabu changlak libra haidana mamaidu laithoktuna yenglakpadadi magi phamangduda mamaidu machet chek hairabi mamin aniduna musin muna irau lauraduna masamana ipha ise segairaba sanglaba makiat adu kathokladuna khakna noklaraduna akiba fanglabini pi ama leptuna lairamle shaphamdu urubada mataudu thengarubada amusang khangprek khanglaraduna ima haiduna kanna laurakla manakta tumlamba tomsau su khanglaraduna khangau hagolai amusangdi yenglaga nupi tari bro kaidoragene nangbo ha namang nahada kari urage amusang su kina moi pabung ayam kire hausik akiba fanglabi tamthiraba sakpam purabi nupi amang sidaleplami asumna tanik hairi tomsau su nokladuna kadaidagi none hausikpo butbret kaina oi oiroidabada wakhal thadaduna laidu sharukne tumlagedi haidene tumu kanadabada wakhal jajat khanjilaga lairano sumna hairamlaga tomsau amuk hana tongkri amusangdi tumthaba yadi magi kagia koibado koyeng yengduna lai sumna sum yenglakpada hausik ukhiba akiba fanglabini piyado makhoigi nakalgi walduda naptuna lairami mayadu I higatladuna khi launa kiraba mong amada amuk noksilai handaksu amusang khangprek khangradun ima haiduna asumne lauduna mamitu kumjenduna laiki tomsau hawalaktuna kaidorage mini pinangba amusangna nakalgi walsida lairi moi pabung nakalgi walsida lairi makut tinduna mami ado siena wisendun hairi tomsauna yenglobadadi nakalgi waluda karisu laiba uramdi tomsauna sidadi karisu laitene nangba kanadabada ai hayeng thabak satoi miyam sigane tungmadaba tumu yadro yamna sauna hairakpai amusangsu kina moi pabung noina khangdabagi wani sangkhonmina aibo hatnaba ngasisi hotnariye moi pabung tomsau ingangangna kari haiba imona nang hatnaba taweba si haidana nokthorei aduga nangna otpadigi laiba ngamda senkhriba imauduna nang hatoiba ha kanadabada namaina mit kaigedaba wadu ngangaknuko aina thabak kaya chathoklabasu ngayakta pothaba phangdrabasu ai yumsida
ai nupi na ai gi imau na kari taunari haiba pumnamak ai loinamak khang kana dabada wangang kanuko saung hairakpani amusangna karibu khangino ai gi aningba apamba amat tamoi pabung na khangkibro aina hairiba mayam se thajadaba tawganu moi pabung saulangna ki na hairakliban tomchau mamito khana amusangda yenglaga khupak na mamai de khangtha thaki aduga tumlambadagi fat haugat khiduna maga sungtha thadok nadaba laptop tu paiduna famungduda changai nakala maromdana pari suyu taptai thaksinduna masado pungluk lupa makhai mayumduda changai adubu hek sanglakpaga mapana mamada khupangna thakiba makoldu taraduna hanu thangsido hauji phau tumnadri malini kaino khangdini sumna machilla sonduna mama mapagi ka tamna laktuna thongdo thinge tawbaga ngangribadu tare tomchawna yengu namithini yengu nangni imabu kari khonda sisinaduna sei thangi kayam otpi ki haibado ai khanglamloi khanra ha si haidana yum sigi jaga khudingmakta tomchawna lokna thetkiba camera kayagi footage pumnamak amamtang oina puthorakle pari ngangribadu tuminna taram tomchawna ai khoini yum se thadok tuna chatkiba matamda nangni imauda kari lichat chatkibagi haibado namithini yengo masa wai sangrabi imaushina ising khara thaksagi haiba phauba pithakidaba martin de yauribi ising se kaya da hauna thakigi haibadu yengo namito tumna ngangna duna magi nupigi mamai de khuppak na thaduna phuchil yamlaba fiam suhalabasu ising khara thaksagi haiba phauba tabi da pithakidaba Sangkol mina bartingi pi sunaba thamba isingdo mamai lupchenduna paktharaga singduna maukpena thakibadasu loinamak yawramle kapna tomchawna aduk kolabasu aduk thina sai thanglabasu isadabu halakpa ngaikiba isam jamjarabi imawu nangi nakhutmang hatkibani haibado ai khangloi khangra isa yamjadaba aigidi isu laknani khanbada kayada harauki nungaijaki nangna khangdribasi karigino imauna mama oiragani tabada imau siek tawkiba doctor adubu lon chatuna unarubada nasunupa ngakta phaibok oina phangani hairakibada aina kayada penjaki haraujaki nang khangbramado lanjdrabi akhang kanbi imauda nattana taibang phawdriba isubusu nangi nakhutmakna wado loiba ngamda tomchau hikna kablai amusangsu kapna moi pabung apangbi asaurum pambi aina langkiba pumbangakpiyo moi pabo kablakli amusangsu tomchawna taringde nangi wa aina tahagadaba nati aigi ijat amadi aibu mina kaya haina kini khandana mihat pinangbu aina ngasi phauba khamduna kanduna lakpani sumna mathamai khutum suduna tomchaw kablai amusangsu kapna yare se tokpiro moi wadu loiba nangkire makhoi kagi thongdu launa khangang hangdorakle tomchaw amadi amusangna yenglakpadadi uri pari kapna kadu da changlibado tomchawna ibungo asingbu wari pummanangsu khang mapabungi wa loina takire pari lairiba laptop to fat paiduna kadu dagi thokiduna magi kada thonglon silaga laiki tomchaw amadi amusangsu pakhatna masagi kagi thongdu tinduna ibungo nangadumna tawbanu wari phajana sanakisi ibungo kausari adumna fana yamna kausarabasu machagi machildagi paukumma mata pirak pakhatpana henman khibana tomchaw amadi amusang nonglak tu da senthoraktuna laikai mi khara kauduna mayum tamna puduna lakam parisu mapabungi laptop tu da magi sangkhon bina khangkhiba awaba kaya mangonda haiba tamjaba ngamdaba daibang phawriba masada tamjakhiba haijakhiba kaya da urabada pari khangba ngamda magi sangkhon bibu kauduna kablakli I khau langba henanbana haunadaba tahoidaba kantharuba tauna bartengi isingda thakhiba tawdu ubada pari mathamoido puba ngamlaktre kapna sangkhon bina dada nang halakloba ayam wari haidana mabu kauduna kablakpadu tabada pari mathamoi machet kaya thokna kai khiduna chinthadi magi license gannaduna masagi makokta kapsinjaduna mathwai thajakhirami nongmai kapkibagi makhol tabada ena pakhatladuna tomchaw amusang amadi lakliba laikai gi naha kaya do sensilaktuna pari gi kagi thongdu thugaina bakkan hotnare
Makhoi miyam sangduna thongdu thugaiduna sanglakpadadi parigi oiramliba mataudu ubada amu sangsen silaktuna machabu konduna imagi ibungo imadi mangsaredana karino isana ngasi tauramliba matausibo haidana una thoine kablakle naitom yausaba masagi thawai yaugdraba haksangdu urabadagi tomsau laimaida wakhal tadana wanthakiram khoi khara tauduna tomsaubu hospital tamna pukhi Laikai miyam sangduna parigi mathau mangamdusu phajjana pangthokirami macha mamaugi wakhal danga sidi tomsau mima nadraba lengbu otpa ngamdraba miwayama haibadu oina punsi supa lenkri amu sangsu macha leitraba maphamsida lairubagi kanade khandana amaiba matanaduna sangkhon bibu phungkhiba mafamaduda laigi oiba laithau kaya tauduna changkhon bigi thawaidu pakshi macha magi manungda phajinduna lafu makhongduda fumlaga thamamkhibani matam kharagi matungda ingkhol si yolagi haibadagi laima amadi thauchal kowa matai manau amana laihauduna baraka kaya sanduna laikhibani amusang amadi tomsau ngasidi ingkhol ama laiduna yum saduna ingna sikna mimanadraba tomsau bu senaduna amusang lenki haukraba matamgi waridu ningsinglubada sangkhon bigi ningamdraba thawaidu hikna kablakle adumna kaplambadagi mamito ngangsangangna akiba fanglaba matawa mada sauna ipuroibagi seba matomlomna fangandana sina khaina hankibagi lamandudi khumnana tokloi sumna ngarang ngaraduna khairamlaga mafamdudagi sangkhonbi fat mangkhirami asumna ahingdu loikraba tungda Janan liyamba amadi ngan basu college sananaba loisinduna punna thokri asengba waridu khangle nganba waridu khanglubadagi nganbana itaw adudi mana aikhoidagi pamliba matengsi karino haibado khangdoklaga pangbirasi wari sanaduna lairingai college ki mamanaba mana kari warino ne nohina ngasai sanaribadubo kanagi mateng pangsi hairibano nganba amadi gyanansu kumpham khangdana noksinaduna lairingai Lema nang iha khalabagi tungda nokladuna ahingi nujaidana nupi ama laye magi matengni aikhoi hom sel khainaragane khara pangsena hainabanida nokmi hairi nupa dusu ingau ngau kaino ahingi nuja haidia lemana hera thasigi ahingda hakusu khara mamba rasigadi yamna leiban adugi aikhoina ahingi nuja thonmanida mamingna priyanka kawi poni sumna phagi ta thoktuna makhoi punna nokmi narami Class loiraduna makhoi punna halaktuna gyanangi kada makhoi om punna lairami shumna lairingai yumpu nupi laimana ibungo tadro gyanan lemba nganba gyanan lembaga nganbaga lakbro gyanan su ala idumsa khumduna makhoi om punna thoklai laimasu lemba gyanan namadi nganbadi yengladuna bungo nakhoi ohumna nongmanini di awat apa khara yengsinbiramuko nang kakaga idom saga hanagi yum adomda sataba yadaba ma lairene lembasu hoidom sa ado kayaruba laibagino idom saga kakaga puna sapi doisiba laimana nang kakagi makhura tombadu laitre haidana pauktaye laitabasu yaurabanina nongmanini dia somda wa nungai wari khara tathok tasin tawdana laitabadi yaruidawbaginine lembasu nokfe tawduna hoidom sa sapiro Ado idom saga kakagada wari amata sasira tawban halaklaga sarasu sarasida laimasu haima kari haibano ne bungo haigadabado hausik sum hairone awana palairasune idom saga tana hausi nongmanini sidi yum sida natana lairiba angang singsin noina senahaudoini ko lemba nokfe tawsai matanga chap sare khalaraduna tapna idom sa aikhoi laki aduga ingna tapna waridu sarasi laimasu hoi haininglibado karino haibado phajana ingna tapna warido sarurasi lao hairamduna imungda changkri yembana yes waloirine itaw ingolsi yolama pudo kakaidom sadi khangamni adugi sumathakta itaw gyananna lairiba ka sida kai tawgige haibana singbado hana khangdulasi aduga ahingi nujaga ne line longnarasi nanbasu nokmi yes sir si haidana silu tawrai lemana nokladuna Nasaktuga German gilanmi aman behek maladna si haidana makhoi punna nokmi narami wari kaya sanare sinaba yaba khara sinaram laga lemba amadi nganbana saurabe ingkhol se
karam mapuna yolak libano haiduna hanglami. Lay masu, adudi khangdene, idom sagadi laikai gi miga haina bada, ingkol si hana layramba ahal anidogi, matom tiyaw jaba machani pa mamatanda sijaki hai. Mafam sisu sum layrabadi, masabu kaubang ngamlaroi haiduna yontok lambani haina. Ingkol si hana di, manamasing awat pa amata layrampote da. Nang kakagidom sagana ne, kamayam si sajinduna sumayna tawkibani. Haiduna hai, amuk laymana. Ay bungo gyanan, nang layriba kasi hana lapu pareng horamani. Lapu makong dalay ili haina bani ko. Aduna, mi layba ngamladara na sina kiba yaurabani. Ado ibungo, nang nalayba dadi karisu tabrok. Haiduna, gyanan da yenglaga hanglay. Gyanan su, ado gidi, kemda tawrakti daydomsa. Ay nakiraklabasu, itawani ga punna ay koy humlayrabani na, kem tawdreda. Lay masu, pare, noy punna lay minaw ko, awana pa layrak pa daydom sada, hay gadabani, hangye ko. Nang kakada nene, kangge, hekta hayro idom sada. Sumna wari dong ehak sanaramlaga, ngan ba na maraktaladun, is, asuk sa wingkol siya, yon tuklam liba mapudo, masak kangning kay daydom sa. Haujing matamda, ingkol layba hayba si, pakam na ba nati, hayba nida. Lay masu, kangge niya, ingkol sige mapudo gi maming dubu, si haidana mayak ningsing na ba laknay. Aduga, o tomsaw hay bani bungo, magi nipido na niya, amusang kaw bani, makoy di mapamamada yung hongdo na nungay na laikra banida. Hayduray. Wariwa tayo ng ihag tawram laga, lay masulay hawray. Yanan lemba madingan basu, makoy gi kado da tsangay. Matam na sumahaw kiba na, ayang sabo ki matam hay ba doy lakay. Nga sidingan basu tao nga magaloy na sangkon bibungay ito na lay. Aying sabu ki matam na yaw silak paga sangkwan na giningam drabat haway dusu sa fong lagli. Kanan lemba madingan bagi mafamda ngarang lihaw da bawari dugi makado lido na mana mataw karam na matway magkiba mataw karam na kasidagi hendo pangam na nalay kiba hay bagi asing wari do taklami tamlami. Kanan na adudi nang na ay koy digi pamli ba mating sikari na ay koy nang ikari mating pango hay gano. Sangkwan migi taway do na. Nakoy na aybo. Mafam sidagi hentok pangam na natamlamba sidagi tadopi. Aduga, ikut mang na aygi inemo kalamlaga. Aygi haksang polang bu, nakoy na zayga tawbi. Lima na, adu di madaw karam na, nang mo mafam sidagi tadokani. Sangkwan migi taway na, hamong sinalay riba sige makada. Layrol nung da, aygi taway yaw riba, paksi machama layramgani. Adubo lagtok na aybo pasili ba sidagi tadokadabani. Sumna haibadagi gyanan lemba amadi ngan ba changdo na famong dubo chingtokle. Napliba taos to ubada lemba na ay di taos fakpadi haiti. Gyanan na ay tawgi. Ngan ba butado na tawsalgi mayomdagi kutsu kulay kara lahol do na ahingdo da gyanan na tap na tawdo na taos to fasya na faklam. Pana fasya na faklabasu karadi kay. Adom na tao su faktok paloy baga makoy ahum siyang nuna laybra hayduna sum yang lakpada yam na namtiba manamam makoy ki manato na namakli. Madufa na oyduna su laybag to sum taw tarakpada di malabayot ki paksi masama su tengnare aduga matam koy na laybag layro nungda layro raba sangkwan bigi saru polang do su tengnaram. Sangkwan bisu kap na. Ay matam ko'y nalayro nung dalayro rabahak siyang pulang. Siyong nahayri. Bahom dusu hay naruba tawda na pagsimat sa amadi fanglariba saru porang do lagturak to na hanugum laybag do patsi na kotsilaga. Taos to makada kabag tajin do na tamlang. Pagsimat sa dusu yot ki oiba na hangtok na ba fakay na bukot na bada aruba mo oiram. Sum yarak tabadagi lemba sawalak to na prap hawat ki to na manak talay yok pak to pay to na yok kok to na hanjin tomjelli tajelli. Adom na daw badagi paksi masado gi mayado karak kathorak. Paksi to na maya karak kathorak badagi kangaw to na sangkwan bigi masado mangala do pudorak. Pasil uraba mahaki mapanggal kaya nahong na lakli. Madu ubada lemba gyanan na madingan basunok serami. Lemba na. Hawjikti nang gining batong nani. Nakut pe na laman sing jaruro. Nang nalamal sing luraga halagpa pauba ay ko'y nang bungayramgi. Nga sige aying sida nang bu ay ko'y layram lenyohan mangam na bukot na ragi.
Sangkon bisu nok fit tawsaduna magi hana hinglinge matamgi ningthi zarabi masak mongduda olaktuna yanan lemba amadi nganbada yengduna nakhoi ohum lairambana aigi ningzaba thonggadawriba matam kayadagi thamoi nungda saktuna lairakpa laman singningmagi mairisina aigi inembu tangoi tana sakhalluragi aduga amuk hana ai nakhoigi nanakta lakeko hairamduna sangkon mafamdudagi mangkiram Shonana amusang setpa khotpa ngamdraba mapuroibabu senabiduna masu nungaina tumtharak matamsidan makhoigi yena khadudagi nipiya mana singduna kablakpagi khonjel ama taraklam amusang mamit kangsing singi tariba khonjelduda mana kongdo singkatuna laksina tanaba hotnari oirum hagolaktuna kanano ne sok thenglaba matamsida kablibasibo Sumna machilda suanduna akiba mata faudana mamang thongjawdo tamna thoglaktuna thongdo hangtoktuna shumangdo koini yengmai shumang thelongdo maina pungan ngana thanbanina kiba haibadi oiramdi Sangkhonmigi ningamdraba thawaiyadusu phajin punsinduna thamkhibana akiba haibado masadagi mangkrabani adumna yengba yaba yengmamnaga kanasu leiba udabadagi changlagi haina tawrakpa matamsidani Mana nupiya mana singduna kablakpagi khonjeldo amuk tarakhiba handak tarakpadadi makhoigi yumgena khadomdagi taseng tarakli amusangsu tomningbaga chawningbaga khantaroba tawda makhoigi yena khanomda prap chatkirami adomna yena khadomda laktuna yenglubadadi kanasu amuk lairamdi amusang sauna kanadabada ngehakta nungaina tomnaba tawbada migi tomba thugaidana Matang amuk kablaklavadina, amusang aigi iti kangan gadabani. Sumna hairamduna, mamayo laithoktuna khongthang amani thangba hobaga, matung adomdagi, tamthiraba khonjel amada. Imagi numisu laklabani. Khonjel ado ahum mari phairaduna hairakpani. Amusang thanglamba khongthang ado chap lepi, masadu kibana thak nikpa horakli. Kui tharaklaba khazai matek ado tamna humangi irik ama sintarai. Sordo saning tana honba fawba ngamjada kina mamaido laithoktuna yenglakpadadi uri. Masamana ifafa mamit anidusu musikmu iraw-lawna mamit kana amusangi mamay mapang yamna nakna makyat ado ise segay kay noktuna yengduna layramliba. Musangsu akiba fanglabi nipi ado urubadagi kangpre kanglaraduna ima hayna kanglaw-lawduna matung kangan halakpada. Maning na laymay da pamlagatay. Maning na sit-sitlaraduna matung han-handuna akiba fanglabi nipi ado da su kina yengli. Akiba fanglabi nipi ado machildo pairap nanok feta uraga kangsong-song silaktuna amusangi saramdo kangmit-met silay. Amusang sordo pungalakli. Mamay mamitong ang silakli. Pakong na so pring kauraduna. Met silakli ba makutubu lautok siya na bako na jay. Adobo ho na jari haizabatani. Amusang na panakan na ho na rabasu akiba fanglabi ni piyadugi makuto lautok pating amlamdi. Ngihap tuwa na sak na saynado kangalamlaga akiba fanglabi ni piyado fatlaw na mafamdudagi mangkirami. Amusang mangagsamdo paiduna sordo sauna hularaduna lukang kuduna wana ngihak layramlaga hawalaktuna enak hadomdagi mamay layduna tsensilakpadadi kangawdana akiba fanglabi ni piyado amuk hanna makutta singaybag ama paiduna mamangduda fathuklaktuna amusangi makukduda kangthom-thomlai. Matamgo oire amusang makokta thomlakpagi sapuduna henan kibana kara lapna paithoktuna tai. Makokta ki leptuna ikengdusu sintarai. Mamitusu masin marang oina urakli. Makokto ngauri yenglakpadadi kanagumba magi saktamama urai. Saktamdo sumsum laksinuna yenglakpadadi mana minungsi laytana otpi naibiduna hatok bikrabi mamaunubi sangkonbigi masakni. Magi mamang magdada liyaptuna layramni basi. Amusang masado tu sungkiba kangawdi. Kina, imawi bema, imabu nang na amukta ngakbiyo, ay gitaway si amukta di kanbiyo. Sumna koyramduna haysarai, sangkwan bigi taway sukap na. Imagi miwat minay kaya kangdo ng dadala pangay sa riba ay
Karigi nungsiba maga seto kainahan biribana. Aibuda nattana aigi taibang paudribi isabusu patrabi nang nakhatkibagi lamande ikut magna singani. Si hairamduna ningthijarabi sangkhonbigi saktam oina urambadagi tamchirabi masak mawong amada olaktuna pairiba singaibaktugi masil tumtak toro madoladuna amusangi ngaksamdo srok haina hanjin tinjalli. Adumna amusangi mangakta hanjin tillarabadu fawa penraduna amusangi makok adu kangpoi foidal aduna kanna mathamoy sang lao khongduna mayhaktu layamli hairaga mafamdudagi fat launu mangkhirami. Somduna gyanan lemba madi nganbasu uiduna sangkhonbibu lakpa wana ngaiduna lairingai sangkhonbigi thawai mafamduda fat launa phausilakli. Laman kumlubagi akiba fanglaba mataudu ubada uiri taurubaga nganbadi khangpre khangraduna ima buthoe baji buthoe butna chaha tauri sumna tafing lawai aduga wakhol tadana lekthakri. Sangkhon bisu magi hana hinglinge matamgi ningthi jarabi masak mongdu unthoraktuna gyanan namadi lembadi yenglaga aibu lairei bakta phanganbiro sumna kapna haiserai. Gyanan namadi lembasu tinthadi lemana sangkhon bigi saru polang adu thangtorakli gyanan sumakutta maisak phana saklagadaba thau kaya paiduna thorai. Ahingi misik mirau kul tadraba matam maduda mafam sawa mayengduna saru polang dubu thamduna thaudu haisinduna sangkhon bigi haksang polang do mai thakirami. Maisak phana ngaihak adu gurong launa saklamnaga tangoi oina mangkri. Sangkhon bisu momo noksaduna gyanan namadi lembada yengaraduna thawai Meerel duna takna. Nakhoi lairambana aina lairamlen pangba ngamjariba. Nakhoigi mateng aina kaidonungda kauba lairaroi. Hairamduna sangkhon bigi ningamdraba thawai do maniloi maikoi paiduna mangi. Gyanan namadi lembasu tapna nokfe tauduna. Lairamlena nungaina nangi nungsijaba maga Tiangnaduna haraute yamna lairuroko ahinggi NUJA somna masilda sonduna laihaurami. Adumna gyanan namadi lembagi matengna laireibak phangjabada nattana matam kayadagi sangkhon bigi thamoi lakanungda saktuna lairamba laman singningmagi mairina phatrabi amu sangbusu tangoi oina chakangi manganki. Matang asida ahinggi NUJA hairiba full horror story solution jari. Mayamu amuk kahana bikas NBS na kurumjari.